Filiz Hanım merhaba. Uyku apnesi ameliyatı oldunuz. Bugün 25. gün. Sizin şikayetleriniz neydi ameliyattan önce? Yorgun kalkıyordum, horluyordum, tükürüğümde boğuluyordum, öyle uyanıyordum. Doktor hanımı nasıl buldunuz? Kızımın sayesinde. Peki ameliyata nasıl karar verdiniz? Doktor hanımı daha önce tedavi olmuştu. Oradan tedavisinden memnun kaldım. Onun için yine Nurhan Hoca'yı tercih ettim. Peki ameliyat süreci nasıl geçti? Güzel geçti. Ağrılı mıydı? Çok değil. Birkaç gün öyle. Ondan sonra iyi. Şu anda şikayetleriniz ne durumda? Şu an hiçbir şikayetim yok çok şükür. Sağlığınıza kavuşmanıza çok sevindik. Kendinize iyi bakın. Teşekkür ederim.